Wewe cagihe wambwiye gute ngo uzokwigwanira, ufise imipanga, ufise isuka, ufise ubuhiri, uyu munsi birihe? Wewe aho kuja kubizana usize bantaye nga. Rero bankerere nga aje kubizana mu nzu, nari nzi ko tugiye kubizana. Inde? Wewe ntubizi ko ndabifise. Ndagusabye amahoro, sinkeneye gupfa. Umve. Ataco ndakubwire nzira. Umve ndakubwire rero, wewe na jewe ubu ngira ngo tugira dusezerane je Reka nawe. Dushaka dusezerane. Banyice ubona. Sibomana. Banyice aho kuzana bwa buhiri buriya mu nzu ngo Ubuhiri twivune. bumaze iki? Iyo ubuzana niho kubita ku mugongo ajya. Jewe namushobora, yakunaniwe uri umuntu w'umugabo, je nije namushobora. Iyo migambi yanyu namaze kuyimenya. Si, sibo, si, sibomana, sibo. Abantu sibomana. Kamikazi! Kamikazi! Sa. Niwantore umukubuzo wanje. Ego, nguyu hano nawitije. Jewe nama nakwihanije ku bintu vy'iwanje, wewe wa mugore we. Sinzi ko unyumva. Sinzi ukuntu ushaka nzo gukorera iki? None ga wa mukobwa we, nuzi ko duhora dutizanya icyo umuntu akeneye, ari indobo, ari basin, ari isabuni, tugatizanya tugatora, ni bibi? Nagusavye. Ushobora gutera ikintu cyose utakinsavye kubera iki? Ahubwo ushaka kagahanga ntubona wewe. Je ndakubitse. Ndakubitse wewe wa mugore wewe. Nkawe ubona no kurondera kwiki? Ndondera kwiki? Kubera ko ushobora kuza mu nzu iwanje ugatora ibintu by'iwanje. Mbeho umugabo wawe ntashobora kugurira ibintu misi yose, ikintu ima kubera iki? Icyo ufise wewe, icyo ufise je ntafise no kuronderako ni giki? Nk'uwo mukozi Nka wawe. Wewe. None nk'uwo mukozi waje kutuba kubera iki? Umukubuzo natuye kubera naje utora iby'iwanje. Jewe? Yego. Jewe nkaza kugusaba wewe? Mugabo ntibitangaje, ubwo bweruzi bwawe waramenyekanye nk'inzira ija mu isoko. Hama nawe. Umukobwa muzima, agace kose mwaka gacimbiri kose bakuzi kuri maraya udaturura ku mugabo wiwawe ngo utekereze. Umviriza. Umva byo kunanira kumviriza Umviriza. icyo ushatse. Ndakubwire sha, niko ndi mwiza kandi mfise isura, mbeho ko ufise inzobe kubera ko batakurondera, ariko jewe barandondera. Ariko hari ikintu wibagiye, ndakubarira: jewe ntibandondera kubera ndisoneye, ndi umugore w'umugabo, umugabo wanjye ndamukunda, sishobora Uri kumuvanga umugore n'imihimbiri w'umugabo, hama ukaza yose gutira. irengana. Umugore w'umugabo ugatira. Gutira Umugore n'ibisanzwe. w'umugabo agatira. N'umwami Ariko je ndakora ubwo yaratiye bumaraya, umuhoro. hama nkazana, hama nawe ukaza kunsaba kubera ko Umviriza. unsaba. N'umwami yaratiye umuhoro. Ahubwo Nanjye urantangaje. umukubuzo ntibitangaje. Sinkenere, ndagukomesheje n'irya amaryo rya nyuma ku bintu by'iwanje. Mpereza umukubuzo w'iwanjye. Umviriza ndakubwire, ndakwihanije, nejo bundi ntuzusubire kunkora ku bintu by'iwanje. Ndakwihanije kandi rigira kandi usubire kunkora ku bintu by'iwanje, je nzokwereka icyo ndi. Je nawe turatizanye. Kuva Ni ubwa ryari? mbere none. Kuva ryari je nawe Aba tutizanye? bana mu rugo ntibatizanye, ega umubanyi niwe muryango. Umviriza, je sindi umuryango wawe. Umviriza wa mugore we. Biboneka ko Umviriza werura. ndakubwire. Umviriza ndakubwire. Nta mukobwa yozana umugabo iwabo. Nicyo ko werura atandero wahawe na so na Niko nyoko. ndabaronka, nawe urababuza. Kumuzana mu rugo iwanyu, mu rugo iwanyu. None Yo, nawe urateye umviriza, isoni. niko nawe utawugira iwanyu. Uramaramaje. Iwanyu ntawugira. Jewe, ndisoneye, Narafise unawo muzanye, ariko je kubera ndahafise naramuzanye. Niko twaretse twebwe Ko iwacu. mwaretswe ntawe wobakura he? Iwacu twaretse yuko umugabo aza kugutora iwanyu akagutwara iwiwe. Mama Sibo, aha ni iwanje. Yego. Karibu mushike kabisa, mwicare mutekane. Yego, mwarakoze mutanga. Najewe ngana nsanga ni umuhungu wanje, niwe mfise n'umwe. Yego. Aha mutekane kabisa, mwicare neza. Yego, murakoze. Namubaza kubakeregeta. Yego. Murakoze cyane mzee, urakoze kabisa mzee, ni ukuri murakoze cyane kutwakira, turabishimiye, turabishimiye cyane bivuye ku mutima wa Kristo bya bose, yego. Barashimye rwose. Ni sawa. None papa, baramubwiye yuko birakwezi yuko baza kudusopa bajya basuma. Aha. Sivyo? Ubu barakimubwiye Sibomana ntazogira ikibazo. Ntazogira ikibazo kuko agize ikibazo ndamugaharurako, niwe mfise papa, yego. Je nibaza yuko dusabe we ntugire ingorane. Wowe utayifise, kubera ko batakurondera, kubera ko iwe Ujya kuba bakurondera n'ukuri mwiza. Nuko ndi mwiza. Nuko babona ufise uri isura. kivayo. Kandi umviriza. Je ndisonesha. Urisonera. Ndi umugore Kubera w'umugabo. atasura ufise. Kandi umviriza, nyamba umugabo ndamuzana muhira, niko data yadusigiye, nawe utagira uri hehe? Namba bakurondera, umviriza ndakubwire, nuko uri kivayo. Hajya uwigize igitebo bamuyoreramo ubucafu bwose. Jewe ndisoneye, ndi umugore w'umugabo. Umugabo wanje tubanye mu mahoro, arankunda nkamukunda, sishobora kumuca inyuma ngo nje mu bandi. Kizire ko je nararezwe. Urongowe uburongowe, icarana n'umugabo wawe. Umviriza. Wewe rero uri igitandero, uri Umviriza. igitebo bayoreramo ubucafu bwose. Niyo mpamvu bakurondera. Nawe bakurondera nta rukundo bagufitiye. Umve Ni ugutesha ndakubwire. umwanya Umve gusa, ndakubwire bakumara wa amazi. mugore we. Uburiye uja niyuva. Kandi wewe umviriza, uno munsi Ahubwo je ndavugana na ndakuboneye musaza wanjye, ndabimubwire. Ugira iki? Urabyumva? Agira iki? Ndabimubwira we, ndagwaye iminsi 2. 2. Irambwira musaza wanje tukomere nkuko twomoye nyina wa Sibomana. Ndakwereka yuko jewe Siko biri sha. jewe nta Siko biri. Ntakokwako jewe. Ndi igiti kiturirwa n'uwo ari we wese, kandi agatu kamanitswe n'Imana nta muyaga ugahenura. Umviriza. Kizire jewe kuva ngaha nka mama Sibomana. Utegereza kugenda. Oya, Jewe siko, nkihari wewe ngaha muri urinde, rugo rwa wewe data, urinde. nzokwereka ko ndi Uzogira umukobwa. iki? Nzokwereka jewe Jewe sindi yuko mama ndi Sibomana, umugore kirazira. w'ijunja Jewe n'ijambo. nshobora kungenderako. Nzokwereka. Jewe mva aha. Ringiya musaza wanje ati urabizi ko Musaza wa ngira agira iki? Agira iki? Kuri jewe agira Yo, we rindira. Agira iki? Ndaguhaye imisi 3. 2, duca ndakwereka icyo Aho uri heza. Jewe. Jewe sindiko ndava aha, kandi Umviriza bikuve mu ndakubwire. mutwe. Kandi ikindi, ndakwihanije wa mugore we, ibi rya mbere ariko rya nyuma kuntorera ikintu cy'iwanjye, urabyumva? Cyo babandi baza gusupa abantu, basahura abantu ibyabo, cyo ndakizi. Cyaranciye mu gutwi, hari imisore yitwa ngo ni Nzige, birirwa basahura abantu hirya no hino. N'abajeya. Jewe rero jewe abo sinabatinya, kandi iki kibazo kuri kuko jewe ntemberana umuti wabo, kandi ndazi muri bo ntiyabura n'abanzi muri iyo misoro. Bityo rero ntikigushira umutima uhagaze. Je nibaza yuko je ndi ngaha basha baze bagire amahirwe mabi twihurire, kuko tuzopamba, tuzohigura. Yego, kuko na nk'abo nyine tuba tubashyira ku musitari aho twahora. Kandi ndazi usanga muri bo ntihabura abanzi muri bo. Abashaka kwigira ibihahe, kubuza umutekano w'abanyagihugu. Genda bagwanya umunsi ku munsi. Yego, rero icyo jewe kuri wanjye si ikibazo, kuko icyo nigendana umuti, nigendana umuti buri mu kintu ikibazo. Gusa turashimiye cyane kuko niba twakiriye buri. Yego, ni sawa. Yego. Ariko ni sawa ko umwana aje kubabwira ngene ngaha ameze. Mama Siboma, ntibikugore cyane. Ama papa. Jewe mange wenda ndagenda gucanira uduharage, turabye tuza gufungura mw'ijoro. Ego. We genda ucane, ngira nuno munsi gusa. Ejo mama Sibo niwe azoba aratubwirira byose byo kurya. Sawa, nta kibazo. Yego. Kuko je nkora ubumwe barakubwira ndonka, ariko wewe umva sindakumva. Nakare bitera umukoshi gutora Bitera ikintu umukoshi, c'imara yamba niteye umwaku mu rugo rwanje Kumbe nawe n'umugabo wanje kubera gitoye, nawe uri maraya. Jewe Wagitoye ikintu yo, cy'umumaraya, uri urabaza. umumaraya. Sinshobora kugira ingeso nk'iyo, jewe kirazira. Umviriza, watoye ikintu Sinshobora, mfise cy'umumaraya. umugabo wanje arankwiye. Nawe uri umumaraya. Mugabo wewe wagiye kurutama, ngira ataco rukumariye, nico gituma Urya nyene, ugenda. urabona urya None urya kutamusonera asumbye umugabo wawe. kutamusonera Urya umutama wawe asumbye ukaja umugabo wawe. hanze. Umva ndakubarire, ahubwo genda umve mu maso, nta jambo ufise wovuga ngo ndakumviritse. Umviriza, ngiye kukwereka ubwoko jewe mvamo. Uva mu bwoko nyabara. Urabanza ubaze, urabanza ubaze. Hey, baraguhenze ngo inkondo iravoma. Kuri jewe kizire, kizire, naco uzokora. Wewe ndakubwire, wewe uva mu bwoko bwotsa intore, ndakubwire rero. Sibomana, sibo, sibomana, sibo. Perusi. Sa? Umaze kubona ubwoko bw'ingano bw'ibisiga? Ntabwo ndabona. Jewe nta bwoko bw'ibiziga ndabona. Yego. Urabona ikiziga cya so? Oya, ntaco nabonye. Izina ry'uwo bita Ndume uramaze kuryumva? Yego, ni wewe Ndume. Yego. Bakubwiye ko mfise amaranga angahe? Jewe ntavyo nzi. Perusi! Perusi! Mbwira, ni ibiki ukora hariya mu gikoni? Nta na bimwe jewe nkora. No! Ntumbeshe! Nukuri. Ntumbeshe! Nta na bimwe jewe, nta na bimwe nkora, ni guteka. Perusi. Sabwe, sabwe. Uramaze kumva amateka ngo bita Ndume? Ndabizi, wewe uri Ndume. Ndakuzi, ndakuzi. Urakuzi. Ku matohoza tumaze gukora, narumvise yuko uwahoze ari buramatari yishwe n'ishyano. Attention! Je répète encore, attention! Je répète encore, attention! Icunge hariya mu rugo, icunge, ntiwijajare. Attention, mu mfungu guteka harya, attention! Umushinzi yari yazanye. Imbeho iranyishe we, iranyishe. Ngo nako cyaruza kurumbaza iki? Si, Sibomana, Sibo, si, Sibomana, Sibo. Saza nje gute? Ni sawa. Ayimi. Eko utavuga cyane, mbega uragwaye cyane? Asha, wapi, numva meze nabi kweli. Vuga cyane ndakumve, sindakumva. Asha, ivyo umugore wawe yarayankoreye, umugore wawe kweli numva ndemereye, yandaye kw'ijosi. Yakugize iki? Yakugize iki? Asha, mfise agahinda. Agahinda ki? Ibintu umugore wawe amaze iminsi ankorera ngaha, shaje numva kweli yandambiye, yandambiye. Umugore wawe arantuka, aguma ambwira amajambo mabi, kandi rero araba neza urya mugore azava tubera intambamyi mu bintu turimo. Urumva aguma ncokora ngo twamufata nabi, ngo nyina ngo wa Sibomana. Urumva je numva kweli icyo nashaka tumwirukane, kuko nawe ndabona azava tubera intambamyi. Ibyo rero ndakubwire sha dada yangu, tuvyihoze, tubanze tuvyihoze. Ujya wewe natugoye, wumvise? Ujya wewe umuti uri kuziko, uri kurabira, kandi wabira uzosesa. Ibyo banze ubireke. Ikintu kituraje ishinga ni nyina wa Sibomana, ni ukuraba bijya bintu byose afise indani, kubisopa, ukaraba ko ata kintu c'iwacu na kimwe yoba agiye atwaye. Asha, je nzomutinga. Wabyumvise? Naye kuko Kandi yamara kubikora byose, ni kuraba mu nzu ko atantu yahambye ibintu izo twirira nabi mu minsi iza. Uraba mu nzu hose ko atakintu yaba yasizeyo yimbiye mu kuzimu kizodukurikirana. Na kiya gitama amahoro rero naco nahari yemeye kumuha indaro, kugikurikirana naco nyene, tumutoteze kugira azove no muri iyi ntara yacu yaje mu yindi ntara. Kirya tuzogikorera wowe, none uranyibagiye, wibagiye ko umugabo wanje. Ari nyumba kumi tuzogikorerako nawe nyene ahubwo urya mutamugana nakwije mu mutwe. Nta kigenda, dutegerezwa kumutoteza gushika naho yomoka muri iyi ntara. Nicyo gitama amahoro. Naho yamwemeye kumuha indaro ni kumucungira hajya nyene n'amahoro nyene, tukaraba tubigenza. Ahubwo kirya gitama ngira ntikinakomeye, tubwo tumwirukana amaca mwakira. Ntuzi ko ari ikintu iryo. Sha je musaza wanje, ntungire wanyibagiye, nawe wanyibagiye, je nitumye ikintu. Awe ndakwizeye. Ashi. Ndakwizeye kabisa. Emwe tumutuze mpaka ewe aze yomoke n'intara ayihebe, haza asubire kugaruka muri iyi ntara. Mwego, ariko sha musaza wanje, ivyo tubihejeje kubikora, umugore wawe je kweri numva umenga anyicaye ku mutwe. Oya, ujya wewe nakubwiye ntibanza ubyihoze by'ujyaye, umuti wiwe uriko urabira kandi niwasesa naho waduhejeje. Niyo mpamvu ndakwikundira musaza wanje wewe sha we ndakwemera. Sawa rero. Kabisa. Si, mana sibo, si, mana sibo. Dogo, dogo, ko hano. None iki kugumpamagara kandi uzi ko mba ndi ku kazi? Kandi ndakubwira, mbona ibintu wapi biriko bigenda nabi. Vy'ibiki? Urazi ko ndume yambwiye ngo sinijejere mu guteka, ngo Ndume? ngo bosi ngo aho yapfuye ngo yaba yishwe n'isumu. Umva rero asha, numva ko ari ntameze neza mu Vyo ni mutima. Ndume yabikubariye? Esha, niwe yabimbwiye, kandi uryo nawe uramutse. Ndume? Ndume habavye nge numva mpamagara ngo mu byo uteka ngo ube hange navyo. None ndume ivyo kugira aze kumbwira ivyo bintu vyaje gute? Ahantu harimwo ikintu. Je ukize kuvuga iryo zina Ndume gusa, numva n'ibyo mu nda biriko biragugumwa, numva umenga bigomba bifeyo. Ndume. Canutse, canutse. Iyo nupfuma numva basi n'uyuwundi, sinumva izina Ndume. Nagiye numva mpamagara, je nanje ntatangaye, ngo mu byo uteka ngo ube hange, ngo bosi ngo ngo icamwishe ngo yariye ngo isumu. Uriko uravyumva? None ivyo bintu vyaje gute? Ndume? Yo, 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 yo. Ivyo ni Ndume yabikubariye? Ushatse ugira uti buke. Subira Ndume. Ndume, ndume nawe. None ivyo wabimenye ivyo bintu Igisebe wabimenye nawe gute? uramuzi, jewe Wabimenye byanjye, gute? jewe. Ivyo bintu wabimenye gute? Nagira numva mpamagaye, ahubwo jewe nagombye nahatswe no kuraba, numva icyo mpamagaye, numva avuze ibintu nk'ivyo nakuyemo. Wa mukobwa we, ndakubarira zirya miliyoni 2.5 tuzihere, tutware zirya, tugende n'amahoro. Hewe, kuziba. Wehe, urarindira data. Mugabo ndumva habavye kabisa we. Ndume. Umvirize ndakubwira. Risubiremwo Ndume wumve. Ahantu ubona yuko agomba dukwegera akarambaraye. Icingire ajya amahera aje kuyasiga, ntibinkundira kabisa. Wewe uriko wanka guheba amahera. Amahera n'ubuzima ni ikihe gikomeye? None wewe wenyene subiramo izina Ndume, wumvirize umutima ukuntu utera. Ndamutse ko ari igisebe ntiyoroshe. Kare, kare, kare. Ndu yo. Ndamutse ko atoroshe. None tubwire kuri ivyo, je sindavyumva. Mbeho ndakubwire. Yampamagaye nije nyene numva. Ndakumviriza. Urakomboke neza uve mutibuke. Ni kubera ko wowe mbega kwanza ajya amahera Alfred atagomba kuyaguha, we ntumva yuko ariko araduhinda? Canke wowe mbega twibaze, nawe wibaze nimba uri umuntu afise ubwenge, Ndume yabimenye gute? Anje rero nivyo biriko birantangaza. Ndume yabimenye gute? Hamagaye ati manze tuvugane kuri ico kintu twumvirize. Aho o Alfred agomba kuduca inyuma, aho ni kuba maso wa mukobwa. Ariko rero ndakubwira, jewe ndabona yuko yoba ari Alfred agomba kuduca inyuma. Suko je ndiko ndavyumvira neza, ndavyumva neza yuko menga niwe, kandi sinkeka, ndabona ko menga niwe. Nyimbo kwanza umuntu afise ubwenge utegerezwa kwibaza, Ndume ibi bintu yabimenye gute? Niyo mpamvu nyene ndiko ndibaza ati ngira biba ari Alfred ariko araduca inyuma. N'ikindi naco, kwereka izirya miliyoni 2.5 atagushaka kuziguha. Oya, zirya zozo akure mu mutwe. Kumuhebera miliyoni 2.5 ku kazi nakoze, ico ntigishoboka jamais. Wumvise, urabisubiye kandi. Ntigishoboka. Reka mpambane n'iyi ndwi imwe, ndindire ndabe. Je nzogerageza uburyo bwose mpaka muri ino ndwi ndayarose, ce twiyenurira twigira. Ikintu je nokubwira wa mukobwa we ni kuba maso. Reka, reka, reka. Burya hagenda kubarire amagara rutamajana. Ndume ukuntu ndamuzi, hajya arashoboye kudushonimisa twebwe twese. Iminota uyu ndume. Kwanza ngomba kumanza kwanza kuvyiga. Cyo kumbwira ntumbwire na ndume. Ndabona ko biriko biratangura kuntera, mugabo jewe nzihagarara ko ndazi ko byose bizogenda neza kugira ikibazo. Ikintu je nokubwira wa mukobwa we, je nzogusiga ndaguta ngaha ngende. Weshira umutima. Nidugire. Ugira ibintu vy'ubupfu, je sinzi ingene umeze. Iyo utuma umbwira n'uyundi atari Aha, turi ndume, mwigiriye iyo amajambo utuma umbwira kwipasa. uyundi atari ndume, umaze kumbwira ndume nzogusiga ngaha. Kirazira Niki? gutanga urugamba urute mu kayira, tanga urugamba ururangize. Umeze gute mbega? Icya mbere na mbere, numvise izina ndume numva ibintu byose byo mu nda biriko biranja. Je ntundusha kumutinya, ndamutinya, mugabo Iyo amahera nayo. uriko uravuga. Amahera. Sawa, jewe iyo ndwi reka ndayirindire. Reka turindire none. Iyo ndwi iheze utaje tugende, nintagusiga ngaha muri iyi nzoca nigira, uzosigara ngaha, musigare murame. Senga basenga twe ko vyurangira. Iyi ndwi we kagwe tutagiye, uvuga ati je bayi. We senga. Ntituri kumwe. Ntugire ikibazo, ndume nawe nuko udacuramura bakubwiye ngo urazi kurya umuntu agoye, ndume aragoye. Sawa. Ego. Hehe, ndume. Si bomana sibo si bomana sibo abantu sibomana.